Karibu dada, karibu mke mwingie mu taxi ya Region. Karibu baba, karibu. Mke mwingie tu karibu. Wewe ule mwana nilikuwa unapa. Si nilikuwa napela kimero kwa fana sangurosho ningia mu taxi yangu mere nafunga macho moya 2 3 mere ukosha nitoka. Banduku. Shofe nukuri niba ushaka n'amahera ndakuriha imbere. Akini mere. Ndayafisa amahera. Pardon mere. Banduku. Niye ba etranger sio kama uliingia kwanza EU. Batu sanye nje muna kiamuna tuletea uchafu tu kwetu. Twebwe bande. Niye banani wengine si niye ba etranger. Unengienge mtu waye. Nukuri shofe jewe ndabizi. Yuko ncafuye nico gituma nsubiye muhira kugira mpindure. Na je n'ingorane zashikiye si je. Pardon. Wende mama, wende kabisa, utaenda hata na miguu. Pardon. Karibu wa client. Ngizimana sanze taxi hari. Karibu patron, karibu hapo. Nishakutarisha kabisa nafasi ya mzuri sana hapa mbele. Karibu patron. Madara. Ugende chegute. Karibu. Ni ngorane nyene urumva. Patron. Usengufashikira. Patron nagerageje guhanagura byanse. Hano mfite tuzi reka ngurama. Urakoze cyane Imana. Abantu beza baracabaho. Mary, sogea nyuma bana mko mnatuchafulia. Patron, mko mnachafula, msogee kule. Urakoze. Imana igize kabisa je nagerageje. Ibi nagerageje ahantu hose nahanagura byanse. Patron, musogee kule. Akana mfite rwose hanagura rwose. Mana yanjye. Imana ishimwe urakoze cyane. Patron, karibu basi baba, karibu. Saba. Karibu vraiment. Tugende muri taxi mama. Ela. Nani aingie huyu mama? Hakuna. Yeye hizi ingia angalau sana fanana tu. Patron wewe karibu, ni kwanisha wagia place yako wewe peke patron. Fasa mzuri mbele. None zishofe. Kuba yanduye ni kosa ari. Uri kubona ari umuntu wakwiyanduza bishaka. Nashaka kumusigurira ariko yanse kunyumviriza. Ni imodoka yo ngaha yiwabo niyo yaciye ngaha impera ivyondo. Nanje nico gituma nshaka gusubirira usange kugira ngo mpindure. Ni kawaida, buchafu inafuata ingine buchafu. Esko nasa alikuwa ta prope kushinda hapa. Angalia. Kwanza na ile chupa uko nayo Mary. Ile chupa kaipima itupa hapa mimi naita polisi. Nakwambia kweli. Bena mama. Reka tuje kwishaka indi taxi. Patron. Ndara kubongirira. Patron. Patron. Patron wewe nilishakutarisha place yako. Achana na umchafu agende. Karibu patron. Niko shofe. Uyu mudamu urimo kumurenganya umushinja kubanduriza umujyi kuko ari umunyamahanga gusa. Patron. Nanjye ndi umunyamahanga. Ntabwo nshobora kujya muri taxi yawe. Patron, sikia basi, si nilishakutarisha fasi. Umva shofe, ibyo bintu mwishyizemo mu banyamahanga ngo babandurize umujyi. Ibyo bintu ni ugukomeretsa abanyamahanga. Urabyumva? Ubutaha mbere yo kugira ikintu uvuga na kimwe ushinja abanyamahanga ngo babandurize umujyi cyangwa nibindi nk'ibyo mufite ku banyamahanga. Uyu banza utekereze karindwi akarimi kawuga karage ubone kugira ikintu uvuga. Patron. Ngo twigiye. Mumu mnaenda. Patron, ona pardon. Pardon patron. Ona murudia, sitekana mbele kweli nisha. Patron nisha panguza. Patron.